Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin ba ruac mi liŋ kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ ji̱ kueŋ piny ca lat ɔ tëëkɛ ciek mi tëëkɛ run 14 mi ca yiëëdɛ ca jɛ bath kiɛ ca jɛ näk. Gua̱a̱th mi cɛ wä kuany kɛ tɔŋ thi̱n. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 15 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Thiecɛ jiɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kä Nuer Online TV. Kɛ ɣöö bi lɛr in content ba nööŋ kä bi kɛn kulɛ mal a cup kä ji̱. Go̱r ni ɣöö ji̱n bä bi ja jeki kɛ Thok Nath News. Kɛ ɣöö bi yɛn lɛr in kɔn tin ba nööŋ kä kɛ thok nɛɛni ti naath bi kɛn cua mal a cup kä yɛ. Ɛ lɛr ban liŋ ɛ jɛn dan ɛ cia liŋ ɛ ni kä thɛnydɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci polis ni jɛ lar ɛn ɣöö tëëkɛ ciek mi ca näk ɛn ciek ɛmɔ wa jɛ jek gua̱a̱th mi cɛ wä kuany kɛ tɔŋ thi̱n kiɛ gua̱a̱th mi cɛ wä kuar kɛ tɔŋ thi̱n. Cɔl cɛ wä kuɛr kiɛ cɛ wä kuar kiɛ cɛ tɔŋ cɛ wä go̱r ɛ ruɔp. Ci polis kiɛ ram dan la police commissioner, Major General Elia Costa, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ca lɛr ɛmɔ lat ɛ ji̱ wec. Nɛy ti kɔn ti dee wec tin kɔn tin ca lɛr ɛmɔ ca jɛ nöŋ ci kɛn lat ɣöö ca ciek ɛmɔ ca yiëëdɛ ca jɛ bath. Ɛn ciek ɛmɔ ka̱n ciötdɛ ka̱n lat jɛn tëëkɛ run ti 14. Run ti 14 mi nyuuth ɣöö jɛn ɛ ciek mi di̱i̱t kiɛ ram mi di̱i̱t. Ca lat ɣöö yath kɛn jɛ kɛ ŋɔm rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛ ram mi kueckɛ. Wa jɛ yath rɛy ruɔ̱ɔ̱p cɛ wä kuany kɛ tɔŋ kiɛ cɛ wä kuɛɛr kɛ tɔŋ ɛn gua̱a̱th mi cua yiëëdɛ cua jɛ wä bath thi̱n. Gua̱a̱th dan cɛ wä kuany kɛ tɔŋ thi̱n. Kuackɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ na̱k kɛ jɛ kä ka̱n ramdan ɛ näkɛ ɛn ciek ɛmɔ ka̱n ɛ jek. Nɛmɛ thopɛ jɛ kä nɛy tin kɔ̱kiɛn kiɛ naath tin kɔn ti la jɛ lɔrä baŋ rɛy ruɔ̱pni kɛ ɣöö ci cuɔ̱ŋ ni ɣöö dɔ̱ŋ bi raan bɛ wä kä ruaadɛ rɛy ruɔ̱p kä tëë nɛy ti te rɛy ruɔ̱p ɛn wi̱ni. Go̱r jɛ ɣöö dee nɛy rɛw nɛy diɔ̱k dee kɛn ɛ jäl kɛ ɣöö dee rik tin kɔn ɛ tuɔɔk dee kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n dee yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔkɛ rɛy wec mi cɔal kɛ Kolnyaŋ Payam rɛy wec Bor kä County kä Jonglei State. Jɛn gua̱th dan tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n. Rɛy wec kä Jonglei State ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n kä kɛn kɔn in te pay weti. Jɛn lɛ dan di liŋ kɛ jɛn gua̱th mɛ go̱r nɔ jɛn bi nyuan nath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.